Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pa yung ikararagan ti special intention dagiti kakabsat tayo ni Jed ken Benitaro, ni Rowena Patugalan ken ti pamilyana, ti Heronilia Ichon family, ni Pinky Biag ken ti pamilyana, the Edsel ken Joyce Olep, ni Dominga Luis ken ti pamilyada, ti Labrador family, ni Bots, ni Mimi ken Lin, ti Damilig ken Liwag family, kastapay ni special intention ni Jesse Ron Palakpak Panyo, kastamet the Mr. and Mrs. Antonio Bahia ken ti pamilyana. Kakabsat adda tayon ti maikatlo nga Domingo ti panagungar. Adu dagiti talugading nga ented ti Dios kada tayo, adu dagiti laing siglat nga ented na kada tayo, no napinpintas to pay laeng, no agtalek tayo iti pagayatan ti Dios, no anya dagiti plano na kada tayo. Agkamatalek tayo nga rod iti Apo. Kadapno maikari tayo makiranod iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Dios manangaasi ken managayat. Kawanem basbasul mi bindot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi Kristo mga Kristo mga pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi Apo mga Apo mga pakawanem basbasul mi bindot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi nakalmesan na kempus pusumi Gloria iti Diyos iti kangatuan ito'y nagakapyan kadagiti tattao na imbag ti banag naknaken
ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti basbaso ti lobo, kasyan na kami, si kamang ika, kadagiti basbaso ti lobo, kaday ko araraw mi sika si tutuga iti makanawan ti Ama. Siksika o Apo Hesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Kumararag tayo. Ipaay mo kada Apo, taagragsak kami, gapo ti pan nakapabaro dagiti kararwami, ket da kami amang ipaspasindayaw ti pan nakaibilang mi nga anak mo, patalgedam kaditi nagloryaan to apanagungar mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kinuna ti kangatuan na padi kadagiti apostoles. Nainget ti panangbilin mi kada kayo, adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitaen yu ti aramid yu. Nagwarasen ti panurusuro yu itintero a Jerusalem, ket kayat yu pay nga ipabasol kada kami ti papatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti dadumang apostoles. Adda nga agtungpal kami iti Dios ngem iti tao. Ti Dios dagiti amata yu, pinagungar na ni Jesus a pinapatayo, babaen ti paningilan sayo iti krus. Intanok na ti makanawan na, kas pangulo kin mangisalakan. Tapno ikan na dagiti Israelita ti gundaway nga agbabawi, kadagiti basbasol da, tapno mapakawanda. Da kami ti makapaneknek kadagitoy, kas tamet ti Espiritu Santo, ngayon ti Diyos kadagiti agtulnog ken kuana. Pinastrek da dagiti apostoles, pinasaplit da ida, sada imbilin manen, adidag sasao itinagan ni Jesus. Pimanaw nga rod dagiti apostoles iti saklang ti Sanhedrin. Kasta unay ti ragsakda, ta imbilang ida ti Diyos, amay kari, ngagsagaba iti panakaibabain gapu itinagan ni Jesus. Ti sao ti Apo. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakan nak. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakan nak. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakan nak.
ket di mo impalubos at dagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay inaunnak, na ikuyugak kadagiti agpababa, iti mangliweng-liweng nga abot, nupay kasta pinagbiagnak. Idaydayaw ka o Apo, gaputen sa lakannak. Ikantayo ti pagdaydayaw ti Apo, dakay ang mapagtalkan at atao na. Lagipen nyo dagiti inaramid tinasantuan, ket agyaman kayo kenkwana. Apag darikmat laeng ti pungtot na, ngem ti kinaimbag na aging gat adabiyag. Mabalin nga iti rabii adagsang sangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Idaydayaw da ka o Apo, gaputen sa lakannak. Denggen nak o Apo, ket kaasyan nak. O Apo, tulungan nak. Pinagbalin mo arag-u ti dungaw ko, inikat mo ti panes ko, ket kinawasan nak iti ragsak. Idaydayaw ka o Apo, gaputen sa lakannak. Ti may basa na adaw ti libro ti paltiing. Siak ni Juan, kimita aket ng nged ko ti timek dagiti rinibo ken riniuryo nga angheles. Linawlaw da ti trono, dagiti sibibiyag a parswa ken dagiti panglakayen, ket inkantada tinapigsa. Ti kordero a napapatay, may kari nga umawat ti panakabalin, kinabaknang, kinasirib ken kinapigsa, dayaw, dayag ken panakaitanok. Ket nangngeg ko ti panagkanta dagiti amin a parswa sa dilangit. Dagiti adda ditoy daga, dagiti adda iti uneg ti daga, dagiti adda ije baybay, ken amin a parswa ti entero a lubong. Iti situtsugaw a trono, ken iti kordero. Maited kumati tanok ken dayaw, dayag ken panakabalin, iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Insungbat dagiti upat as bibiyag a parswa. Ket nagparintumeng dagiti panglakayen, sada nagdaydayaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Idiritay ti gloria na, datayami na parswa. Langit dagdain dagkanta, Hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Nagparang manen a mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberias. Kastoy ti panagparang na. Naumong da Simon Pedro, Tomas a mauawagan iti singin, Natanael at Tagakana, nga ili ti Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, ken duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kakadwana, innak agkalap. Umay kami met kinunada kenkwana. Napandangarod ket limmogan da iti bilog. Ngem pulos nga awan na alada a nagpatnag. Idilumlumgaken ti init nagtakder ni Jesus iti igid iti danaw. Ngem saan anailasin dagiti adalan. Kinunangarod ni Jesus kadakwada, babbaro adda kadi nakalapan nyo. Awan apulos insong batda. Kinunana kadakwada, iwayat yo ti iketyo iti makannawan ti bilog, ket adda maalayo. Inwayat dangarod ti iket, ket saan dan ama isang at gapo ti kaado ti naalada nga ikan. Kinuna ti adalan adinungdungo ni Jesus ken ni Pedro, isu daytoy ti Apo. Idinangeg ni Simon Pedro nga isu ti Apo,
nagbado ta nakauksob idi, ket timmapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti daddo mga adalan iti bilog, amang isangsang at iti iket, anapno iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat, agsangagasot a metro laeng. Iti nakasangaten, nakasangatdan, nakita da sadyay ti dumardarang abiggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyag kayo ti ikan akaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insang at na iti iket, anapno iti dadakkel nga ikan. Sangagasot 50 ket 3 amin. Ngem nupay aduunay ti ikan, saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan ti nakaitured a nagsaludsod kenkwana ti kinasiasino na taammudan nga iso ti Apo. Iti kasta immasideg ni Jesus ket innala na ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti pannakapagungar na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay bisita tayo. Dapay naggapo ti Abra, New York. Damot sa bali nga bisita ta. Dapay Mantanas, Santa Cruz. Welcome kada kayo amin Apo nga bisita nga addatata. Dayto yan ti pakagulwan tayo. Medyo naobserbaran tayo nga nalaing, ito'y tayo nga maulaw. Apay, dito Ebanghelyo tayo, naggapo kini San Juan. Nubasaan tayo, ti dagajay talo, mano ti Ebanghelyo tayo, nagiti nagsurat, sino da? Nya? Rufo, Goryo, Kulas, nya pa'y? Matthew, Mark, Luke, and John. Kadijay Matthew, Mark, and Luke, kuna tayo, synoptics, kunada dayjay. Nagpapada dati presentasyon ni Juan, sabsabali dati presentasyon na tata. Apaya niya nagdumaan da, nagsabali gamin ti focus da nga writer. Sabali ti focus da. Nukit kitaan tayo gamin kakabsat, dagiti agkungkuna, hanak expert ti Biblia, hanak nga nagbasa di ordinary studies Latin na aramid kanyami. Ngam dagiti nukit kitaan tayo, ni synoptics ni Matthew, Mark, and Luke, agpapada diti presentasyon sa balikin ni John. Kasano dagiti Matthew, Mark, and Luke, synoptics ko nada daytoy, iso dati canonize nga upat nga ebanghelista tayo. Ti in present da daytoy, manipod na iyanak, kabibiyag ni Apo Jesus, manipod na iyanak, aging nga dimakkel, nangisursuro, nagtutuok, natay, nagungar, period. Synoptics dayay. Ngam ni San Juan, naununag ti presentasyon na, anya dayay, haanlaan nga na i-present ni Apo Jesus nga kastao, no di kastao ken Diyos. Nag-focus iti divinity ko na daya iti kina Diyos ni Apo Jesus apaya from the beginning iti rugit ti Ebanghelyo ni Juan anya ti kunana anya naganan the word became flesh ti sao ti mao before pa ila nga mayanak ni Apo Jesus iso daya timbaganan ti sao ti mao aging gana iti panungpalan ti lubong ti kina Diyos ni Apo Jesus iso nga iso ti nang surat ti paltiing revelation. DJ pagpatinggaan to ti lubong iso nga sabali presentasyon ni John. Kano dito ino-obserbaran tayo, maulaw tayo. Apaya anya ti Ebanghelyo tay tatam miraculous cuts kunana dijay. Napandanag kalap kaado ti Diyos ko Apo, alaam amin nga maturogan Apo tapno awan pidwada nga agbiagan. Napandanag kalap ado na alada ngem nagduduma. Ni ti umuna kanya da ngamin ti Biblia tapno ma-recall tayo haan tayo lang nga agrilay nga kung kuna tayo nga sola eskriptura Bible alone tradisyon kanya tayo before nga naisurat ti Ebanghelyo tradisyon anya ti tradisyon oral tradisyon nagdindinamagan da
Awan tinang sursurot kini Apo Isus nga nagilis-lista for documentation. Akong kuna awan. Imagine nyo, tiim mo na kadagiti evangelista di synoptics, Mark, ni San Marcos. Anya nga tawon nga nasurat ti libro ni San Marcos approximately around year 70. Kani Apo Isus natay around 30 to 33. Therefore, naaramit ti surat ni San Marcos nga iso tinangipaternan da Lucas ken Matthew da surat da ni San Marcos. Iso kababaan ni nayunan da. Anya tinayon da kwele Q source kunada kwele anya da Q source nga kung kunada nagdamdamag dati sa bali iso da oral tradition. Imagine nyo, natay ni Apo Jesus at the age of 33 approximately. Hantay nga, approximate ko na tayo, malaksid at dakay idin. Nakita yung nga mismo, awan. Ka-after 40 years, sa dala ang rinogyan tinagsurat. Iso nga anya naka-i-record kanya da, iji panunot kin experience da. Kas pangarigan ko matata. Anya event idi after, before 40 to 50 years. Hanak ang mga kampanya di Presidente Ferdinand Marcos ti Presidente edehan imbag idin tat da bijon at da ka picturen tatada panunutan tayo inya nararamid na kunada taga Ilocos Norte nagpresidente kunada nalaing nga speech nalaing nga kwa dayalaeng ti koy makunatayo ado ti record kasjay mo ni Apo Isus idilagi pandan linagip dalaeng ni Marcos around 70, year 70. Therefore, 40 years after nga nagungar niya, sa darinog yan tinagsurat. Inya tinangipasa dayjay oral tradition. Is istorya, sarsarita. Iso nga dakay nga agin lalaing ti Biblia. Nga padpadaka na ka nalaing ti Biblia. Nga ibagbagayo nga scriptura laeng awan ti tradition. Wrongan in the first place, tradition nga imuna ti ebanghelyo sakbay nga naisurat. Nag-iinistoryaan dalaeng nagdidin na maganda. Katata ni Marcos, iso ti immo na. Da Matthew ken Luke, iso da adda kwele, inya da kwele kunana da Q source. Anya da surat ni Marcos ni nayunan da, babaan ti panag-research da, iti sao. Handa nga nagsurat. Kani San Juan, dati ebanghelyo tayo, around haan nga 70, no di 85 to 90 years, ay 90, titawon edi 90, 85 to 90, therefore, 50 years, 60 years, sakbay, ay kalpasan nga nagungar ni Apo Isus, sa rinugyan ni San Juan tinagsurat. Therefore, nagatidog di space na, nga, haan nga nakasurat, remembering, niya, dahil laang nag-recall da, naglaglagit da. Iso nga ti presentasyon, kitaan nyo da ti presentasyon da di Gospel, yatalo, Matthew, Mark, and Luke, di miraculous cuts. Nakita, kadagay yatalo, ni Marcos, ni Matthew, ken ni Luke, ni Lucas, nakita ni Apo Jesus ni Simon Pedro, agkalkalap. Nakita na agkalkalap. Awan na alam mi Apo nagpapanag kuna ni Pedro. Iwayat mo ta ikot mo. Sigon da yatalo da ito agkalkalap. Idi nakaala ti ado ni Pedro kuna ni Apo Isus kanya na tatasaanen nga tao ti kalapom. Ay haanen nga ikan ti kalapom taon ton. Si bibiyag pala ni Apo Isus idi mangrugi ti public ministry na. Kanya ti kunana si mursuruten ni Simon Pedro aging gana nga adalan na si bibiyag ni Apo Isus dayta. Ngam daytoy met ebanghelyo tayo tata ni San Juan sa Bali. Apaya nagungaren ni Apo Jesus. Iso nga maikatlo nga panagparang na kalpasan ang nagungar. Anya tinaaramid. Iso nga ditoy ni Lucas ni Juanen anya ti impresent na kunana daytoyan. Nagpintas datoy panangi-present nan. Anya ti present na naguurnong dagiti adalan. Kano da Lucas ti no dagiti tallo ti surutem, haanda pay nga nagkikita. Tatan ni San Juan naguurnong dagiti ada kayat na nga saon agaamudan. Apay nga nagsublida nga nagkalap. Datoy na dagiti na pan nagkalap.
Simon ni Tomas, mawawagan singin, Natanael at Agakana, dagiti anak ni Zebedeo, James and John, santo, dua nga adalan ni Apo Jesus, may sadita ni San Juan. Naguurnong dan, apay nga naguurnong da, naupay da nga natay ni Apo Jesus, nagparang kanyadan na mindwa, ngam di ka pamintlo, anda ammo ti aramidan da, maupupay pala jiri inada, nagsubli da di ordinary life da, napanda nagkalap. Kanya ti kuna ni Abay Simon, inak agkalap, umayak met kunada. Nagpapanag, imagine ta nagpapanag. Awan Apolos, uray bagsang, uray no butite, uray no allukap. Awan na alada. Nga man ti ibagbaga na apay nga nagduma dati presentasyon. Dagiti tallo ni Matthew, Mark, and Luke, si bibiyag ni Apo Jesus, ni John, nagunga rin ni Apo Jesus. Kasano nga ti pa nang reconcile tayo kadagitoy? Kasano ti pa nang reconcile tayo nga roday ta? Ngamin after 50 years, 60 years nga linagit na, kayat na nga saon, napasamak nga ado tinaalada, haanda makita di eksakto, no nagungar wano si bibiyag idi ngamin linaglagit dalaeng hampay nga nagungar ay agaw awis pay lati adalan idi ko nadagiti tallo kunamot ni Juan haan nagungar idin ngam anya ti kahit nga ibaga nakaala dati ado nga ikan mistake man di presentation da nga dua at the discrepancies na ngam na kaalada ti adu nga ikan dayeti sigurado na panda nagkalap ka na kaalada ti adu nga ikan therefore na aramid dayay miraculous cuts kanya tinaaramid na nagkalap da dagiti adalan buo daytoy ni San Juan ti luguban tayon ta iso na met ti ebanghelista tatta anya ti kunana babbaro adu kadi na alayo awan apo nagpapanag awan na alami anya nga ta dayjay di pa nakaawan tinaalada. Plano nga ta ni Apo Jesus. Sigurado nga ni Apo Jesus idinagungar, addan di ayanda, ngamahan pa nga nagparparang. Kadkadwa na idan, pasurot na nga rod ida. Addan ijay kadwadan, ngamahan lang pa nga nagparparang. Imagine am skilled nga agkalap da Pedro kin ni Andres nga agkabsat, dagiti anak ni Zebedeo, James and John. Ta iso tindakdakkel da. Nalaing da ammo da no sa dinot pagipurwakan da. Kaawan pulos na alada anya day plano nga ta ni Apo Jesus adda nga ta di abay da. Kanya nga ti kunana kaslamot kanya tayo no mapantay ko maagkamel amoy tagkamel. Nya ti ikastam tapno agserte di jay mapan agkamel ipayapay mo kano di aklaw haan. Malas di jay wano swerte. Malas. No pang kano agkamel di ka arubam. Taka handa kayo ti agpadigo ipayapay mo di aklaw awang kan maalan. Baka impayapay na Apo Jesus ti aklaw. Da kami aga adumat ati sekreto mi di ayan mi tapno gumasat ka nga agkamel anya dayjay. Amuyo tay bi baniit daytay hook nga lawin nga adda stick na. Ti aramidin mi nga stick na dayjay baniit tapno nagasgasat ko nami daytay kawayan nga pinagasyumi ti lungon na adda maipunpon. Agi innagaw kam dayjay no napangkuman niya. Ito nagawid kami bagik apaya aramidak nga stick ti baniit. Ngam no nalayaw data nga baniit agmama nya ti connection di layaw ko mga amo layawan ko na data. Agmamalas kamot. Mayat ti agkalap met adda swerte no daduma ngam no makakadwa ka ti adda siding ti ubet na talaga oreg malmalem ka awan ti maalam jam mo so napang kay agkalap kitaan nyo adda siding ta ubet mo kun mga umun atam amo itugtugot dini Apo Jesus anya nga tadayjay intentional kadi nga addan ani kadwadan ta nagungar nga rudan urehang nga nagparang intentional kadi nga imbagana nga awang ko maalayo kunana siguro. Tapno, maipakita na, di power na. Awan na alada, idi kuhan, kunana, ipahadasyo, idta makannawan. Anya ti kunan ni Pedro, po nagpapanag kami nga nagkalap, awan apulos tinaalami. Ngam no iso ti kunam, tong palon mi.
Da Pedro, da Santiago, da giti kakadwa na skilled da gito nga mangalap na kalalaing da. Ni Apo Jesus karpintero. Karpintero ni Apo Jesus ang nga mangalap. Nalaing da gitoy, ngam awan na alada, ngam iditinungpal da di pagayatan ni Apo Jesus. Mano tinaalada nga ikan? Wan samo dumdumngag Apo. Pagtulungam ka di idan no di da dumdumngag 150 tuleng na kita uy 154 sigon nila ang dyan tinangi present day jay kadagiji dumahaan apa yang 154 apa nga wanahan nga 155 apa nga hanga 200 apa nga nga imbaga nga nasurok asa nga gasot ngaming kanya dati 154 divisive by 7 perfection, abundance, naraboy, Ilocano na barayuboy, naraboy. Di jay meaning na jay 154. Kanya di jay, bagbaga na di jay, universal salvation, na perfection, kayat na nga sa uwan, salvation for all. Di jay ikat ko na uray na mabinatan hanga napisang ay nakit na nga sa uwan, natibker dato nga simbaan nga pinagakop na. At the meaning na di jay, 154, nalagda di jay, ikot. Tatangarod, nalpasan di pa nga ilawlawag na no apay nga nagduma. Padasan tayo nga tingitingan. Anya ti mabalin tayo nga paglabanan. Pagdiferensyaan. Nya, tilaing ti tao, skilled, talent, asset versus the will of God. Gisiglat ti tao versus against dejay pagayatan ti Diyos. Taapaya batikan da gito'y nga mangalap, sanay-sanay da. Awan apulos na alada. Lumawagan, natingan ti ikan, tapumudot di igidan. Agpatingadan ka 100 meters ko na nalaang di kasidagda. Ngam ko na ni Apo Jesus, iwayat yo, ado maalayaw. Linipat da jilaing da, oray na banbanog da, impadas da, nagadot na alada. Isong ano da duma, di jilaing tayo, di siglat tayo, di talent tayo, di kabaulan tayo, na pinpintas to pailaang no agtalag tayo, iti pagayatan ti Apo. Oray kas ano nga siglat mo, no haamo nga surutan di pagayatan ni Apo Diyos, uray data si katika si siglatan ka, tatalintuan kalalaingan, agkurang to pailaang no ibasar mo iti pagayatan ti Apo. Dahil agresiris, no daduma, ti tendensi tayo nga tao, nalaingak mat, at damot diskartek, at damot sanikwak, at damot nagredwarak, I can manage, kung namot ngam nalalaing to pailaang dayjay surutem di pagayatan ni Apo Diyos. Kalangorog na siya. Example kumot. Kada kayo, parents, idi da kayo nga datoy tat nga naggraduar kinhaan, idi da kay ti agtutubo, idi da kay ti agrubot ti biag na adda plano yo ti biag yo. Adda naggraduar ti maestro, hammo nagisuro, adda naggraduar ti abogado, hammo nga nagabogado, adda naggraduar ti kwan, haamot nga nagkasta, adda mot awang graduar na, ngam nalalaing pa ngam mestra kin mestro. Adda mot naggraduar, hampay naggraduar ti communication, ngam isumot ti the best nga communicator, tata chismosa garod. Laray tayo kalalaingan. At dadagin plano tayo, idingam no daduma, apay nga iso nagbalinan tayo. Dagita balak yung asawaan, ay ito ng mga asawaak, kasto ito ti asawaak, anyan to, daytay to mestra. Taapaya, may mayat to, tada sweldo na. Ay, no mestra tayo nasawam kamin, tatalon ka nga padpadak, ay apo ko para sunsundo ka, nagladaw kan? Yes, ma'am. Kung kunanto mo, jilakay mo na. Ma'am to tiawag na kanya. Nadya adda nga di plano tayo. Uri da kita ubing yo, anak yo, apo yo. Adda di plano tayo para kadakwada. No daduma ka gadagiti daduma ka gumatang da pa iti educational plan dan apaya kasto iti di pagbalinam. Yes. We have the plan. Adda di kayat tayo. Adda di vision tayo kanya da. Ngam sito it nga maiyan nurot mo laang di pagayatan niya po Diyos. Tano daduma handan tumula naragsak.
Ken no daddo mahamad lang agbalin. Can be open to possibilities. Be open na niya ti kayat ni Apo Diyos kanya tayo. Kasi kahanak nagplano biyak ko. Kada kay nga mga makamamukan niya. High school ak pala ang makabaybaya din. Anya ti plano nga ron nagbasa college pulos. Nalpas ti college sa nagsardengak 1 year. Gaputan na tayo mo day di amang ko. Sang-sanga pulo kami magamin nga kakabsat na sirib mo day di nga Andres. Sinapsapan ng tinatay. Ta makaamukay mo biyagyong ko nagasamata. Sanga pulo nga pakanam. Hindi ka pala darsen ti matay ta makaamuda biyagdan. Iso nga din nag-graduate kay schoolan, siyak ti adamot pakitaltalong kami, awan dagami, makitaltalon ni Manong, makitaltalong di sa bali, adda minulaan na tabako, adda minulaak nga bukod, siyak ti nangida ulo mo't iji balay. Awan plano ti biyagan, amuyot in bagada garod kanya, may sursuruon nyo ti agtrabaho ti taltalon, ta awan pagbasa yo, perfect talaga nga awan. Iso nga idimot din aka, anya lati ubrak mo't kalpasan nga, apaw, agis ispray ka ti tabako, idi ka natatayag. No naabutan nyo dagiti natatayag, di bomba di spray. Awang pa'y mo ila face mask kada, abungot iri, spray maka masabsabuagan ta ropa, may isang dati ropa kasla na sprayan nga igus, dati ropa ko na, kasi may sprayan na kastan eh. So kung nakitkitaan da kape, kasla ka igus nga na-sprayan father, sanay, kung nakmata na. Kadaya, di makal, nagtalon, awan plano ti biyag. Apang kami mat makisalsala, idi daw, nunin may peta, kabaruan kada, bani kada ko, idi, pagpagnaan mi nakabulsa ako mat aditi, sigarilyo nga nalaka, West Point na, ganan sa daya, at dalong haircode to yung aditi, kagkagatag na panak sumala, tananana, tanan, kung ko na. Napayyak ka na padasan. Amok awan plano. Ngam amuyo timan ikarkarit ko nga kasla iklaim ko lata daytoy. Makimismisa je pamilya. Kasla adda na pukaw mo no mapan amin dagiti kakabsat mo makimisa ka hangkanapan. Kasla kadji tirinak. Diyan mo awan plano. Siguro adda plano ni Apo Dios. May salati kararag ko idi. Urek goy-goyo dakti guma nga amuyo ti guma in English geme. Diyos nga pagpadanom. Amoy ti may isa lang ibagbaga kay di, Apo, apay kastoy lat nga dati biyagkon, mga sawaak, siyempre, aga bugoong tumo lang, alangan nga makaasawa aktimistra kadak, nga, agmarmaratangtang dagita barbas ko nga nagunag ti matana nga, paraguyod ti guma, alangan nga makaasawa ka mo timistra, awan lata, siyempre kasjeto manin, ngam ti kararag idi, tamakimismisa kami, kunak apay kastoy nga lat nga dati biyagkon. Awanan na awan ti plano, awan ti panggap nga agkalis at awang garod di awan. Iso day yati kong kunak, awan plano, at dagayang plano ni Apo Diyos. Isuna ti nagplano hang nga siyak. Isuna ti nangiturong hang nga siyak. Kanudad dumakas diya tayo, adda jilaing tayo, adda kayat tayo, adda pakaupayan tayo, ngam be open no anya mo ti plano ni Apo Diyos para kanya tayo. Rinaan tayo mat, no anya mat, di kayat ni Apo Diyos, para kanya tayo, haan lang nga di kayat tayo, no di kayat na, para kanya tayo. Kas di tinapasamak ka dagiti adalan, di laing da nga mangalap, batikan dagito, expert dagito yung agkalap, ngam di sinurot da, kunana awan na alami Apo, ngam gapot ako nam, padasen may impadas da, anya tinaalada, nagadot na alada. Isuda je kanta tayo. Hanya je kanta tayo. Pedro Santiago Juan na panda nagkalap. Sadyay kabaruan inwayat dat iket. Kapit na alada. Adot na alada. Anyan aragsakda. Idi nakaaladan nagsubli je rag-uda dagito yung adalanan. Idi ni San Juan datoy idi nagungar narinadan nga adda nga nagungar ni Apo Isusen nagsubli di rag-o ti biagda. Kasi makanya tayo tatangag da mati panagbiag tayo. Hantay mo tan ang mapan agkalap no makita lati pan nakabalin ni Apo Dios. No bigbigbigam ti no sursurutem ti pagayatan ni Apo Dios iti biag mo. Tatangag da ma.
Dayjay pas, dayjay napalabas, pakawan mo no, nakamalim iday, pakawan mo no, anya dagitay nagkamalyam nga decision idi, by amon into no bigat, ta agbiag to no bigat ti biag na, tatanga gundaway, anya ti mabalintay yung nga ikawes. So rutag ti pagayatan ni Apo Diyos, masapol nga naragsakak, agrag-uak, tanagungar ni Jesus para kanyak. Napalakpakan kayo mat, congratulations no, imay kay pa nakimisa, tatanga gundaway, naggap-gapuan nyo nga sampulanggit, ang kay mga taga Salcedo amin. Baka dahil mati plano ni Apo Diyos king ka. Plinanom man wano saan, ngam no palubusa maka, it's a God's plan apay nga adda ka. Uri agsagsang urang ka mati hangover nga dandani ka hanga makamata tay bigat aka nagsulit mapan naadda ka. Uri adda electric pan tayo nga dadakkel ngam nabaralat ta uri kag practice tayo mapan di impyernon tapno laklakaan tayo tula impyernon ta napudot garod. Ngam nahan di ngay kuna tayo nga nagmayat nga nagadumat ati pagkurkurangan tayo awam mo perfect kanya tayo nagaduk kayat ta iti biag ngam tatta nga gundaway. Maririnam ka di nga, haan mo lang nga bukod, no di ka di plano mo't ni Apo Diyos. Inayaban na ka mo't ni Apo Diyos. Inayaban na ka mo't nga agbalin nga naragsak. Inayaban na ka mga agbalin nga agayat. Ka iti, the rest of the day, anya ti baga tayo, Apo, your will be done. Isong aro di jay, kuna tayo nga matungpal kumati pagayatam. Iti biyag ko, Apo, ti kumapagayatam ti itong tungpal ko. Uri at damang kayat ko, ngam di ko mapagayatam ti iwaragawag ko. Dagiti adalan, anya tinagunggunada, idi sinurot da ni Apo Jesus. Abundance na barayuboy. Idi sinurot da ni Apo Jesus, joy, the inner joy. Dagiti adalan, kahandan nagsalsaludsod, no sino isuna, taapaya, narinadan, nga adda ni Apo Jesus kadakwada. Diyan mo ti sikreto na, no, mariri natin nga, dani Apo Isus kanya tayo, surutan tayo ti pagayatan na, anya pa'y berukan tayo nga rod. Nya kumapay ti iwaragawag tayo, no, han nga kinaragsak iti biyag tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met anailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, kan dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat no awan tinapod no apanagayat, awan met ti kais-iskan ti panagbiag, intay kumararag iti Diyos, tapno inna kumaiburay tinapaypay so na Christian wan a panagayat kadagiti puso tayo, kadagiti amin at tao, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti dawat mi. Kinuna ni Apo Jesus, ama ilasin to dagiti pasurot na babaen iti na Christian wan, apa nagiinayat da.
Idawdawatan tayo tintiro nga iglesia. Tapno agranyag kumababaen ti baro abilin ni Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti adda iti turay, tapno di danto kumaibilang dagiti bagbagida, akas nabileg nga Apo, no dikat napakumbaba nga adipen, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo. Tapno masursuro tayo kumanga ramiden ti bilin ni Kristo. Ayaten tayo dagiti kabusor tayo. Ken idawdawatan tayo dagiti mangirurumen kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo nga adu kuma dagiti tattao nga yaban ti Dios. Amang ipakita iti ayat ken pamateg na kadagiti saan pa nakarikna. Iti na Kristyanuan a panagayat, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo, tapno agbalin tayo kung maanapaypayso a panakabagi ni Kristo, babaan ti na Kristyanuan a panagiinayat tayo, kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti dawat mi ama tulungan na kam kadi babaen ti grasyam tapno ti pakasarakan mi iti gura imula mi ti ayat iti ayan ti unget imula mi ti kinaanos ti kinaawan namnama imula mi ti kinatured dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Pagbalinem to inumen karwa madaydayaw ti Diyos nagnanayon
madaydayaw ti Diyos iagnanan. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na awatem kad apo dagitoy daton ti agragragsak nga iglesyam inted mo kada kami ti poon ti kastaunay a panagrag-o kasta kumapay nga itdem to kada kami ti panaglak-ammi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si tatak ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno maipasngay da iti agnanayon abiyag ket mailukat kadagiti mamati ti ruangan ti langit tababaan day di ipapatay na pinarmek na ti pannakatay mi ket babaan day di panagungar na insublina ti biag kada kami anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit ken daganap no dagiti pakaidaydayawam usanay ti kangapam madaydayaw ti may itinagan ti Apo usana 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 iti Usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gugbuayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka
salakan manupot sa ngalubungan babaen ti krus mo kenin ka panagungar rinakam min salakan manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysa nakam kuma ti Espiritu Santo laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Marlo nga obispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi asi inana amat maturog asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang nangro nang ikararagan mi ni Santo Papa Francisco. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda anakapudno anagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa ilangit madaydayaw kuma pinagan mo ken kuma ipagaryam makumpal kuma tinakim mo dito'y daga akasa dilangit itdem kadaka tialdaw ito ikanen mi iti patinayong alda pakawanem me imasul mi akas me pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami bayan maumanugot ti sulisuket sa laban na kang katiti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami
ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukam ti turay ti panakabalingkin. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba, naragsak ken managayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol sa ngalubungan, item kada kami ti kapya, item kada ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, nam ti may salae nga sa mapaimbagton ti kararo. Tumangda ken kaapu, ken Pasko araraw ko, itaasin ken ayat mo, pinakitaling tuyasok ko. Tumangda ken kaapu, ken Pasko tuy araraw ko, itaasin ken ayat mo, pinakitaling tuyasok ko. Ngaruto Diyos sa bukid
Kumararag tayo. Apo kitain nakamkad at taom, pinabaro na kami babaen ti inggakat mo nga aramidem, manipod iti agnanayon, ipaay mo ko mga rod, tamaragpat mi tinagloryaan na panagungar to ti bagimi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Karkararagan tayo Apo, may palagip into no May 22, piyesta ti parokya tayo, may lagip ti umuna atawan nga pan nakaididikar, ken pan nakakonsagrar dahito nga altar tayo, ti simbaan tayo, kat nadaag nga piyesta dahi ta Apo. Manamnama ti haan lang nga di kaadda tayo, adda ko mapuso tayo amin, panagsisinaranay, panagtitinulong, tapno maad-adda nga marina tayo, ti kinasimbaan. Taday jay ti purpose ti simbaan, han nga dahi ti building, no di ad-adda nga pannakabagi ti simbaan ni Kristo. Ta iso na ti ulo, datayo ti bagina, tunggal maysa, kameng dayta a simbaan. Kano sika ti paset di simbaan nga nabalintong agmamatay, ay baga tayo takayasan na nya. Well, daya ti meaning ti kinasimbaan na po dayay, kasano ka aktibo di puso, makikaysa, magipagragsak, magitinulong ti anyaman nga wagas, dayta ti pudpud no nga simbaan. Han nga structure, han nga di outside participation no di puso nga adda akas kamang ti simbaan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia. Suro kena ken pagpalinen kay tu suro tenda ket pagpalinen kay tu amang malapit tao pinanawang dadagos dagiti iketa ket sinurot na kenkwana pinanawang dadagos dagiti iketa ket sinurot na kenkwana biyag mo ken Jesus kay suti dalan mo mangarot ti biyag mo ken Jesus kay suti dalan mo matulog inabudno. Pwede kurang Pati Apo dagiti representative ti tunggal sisa ti cluster 1